Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin wa alhimna ilhama malaikatil muqarrabin wahfazna hifzal mursalin waj'alna minal ulama'il amilin wa min awliyaikal muttaqin wa min ahlil jannatil firdausin na'im wa min ahlin nazari ila wajhikal karim wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Salatu wassalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalatu wassalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalatu wassalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain amin. Mana semuanya? Wa minhum man salaka tariqal khalwati wal uzlati talaban lisalamati minal mukhalatati. Artinya, setengah daripada mereka itu seseorang yang menjalani jalan masuk di dalam khalwat karena membanyakkan zikrullah dan menjauhi daripada bercampur dengan manusia karena menuntut bagi sejahtera daripada kejahatan bercampur dengan manusia. Ialah maksudnya yang lewat dijelaskan bahwa jalan menuju Allah itu sebilangan napas makhluk. Jalan menuju Allah sebanyak jumlah makhluk itu sendiri. Banyak jalan mencapai ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Di antaranya lagi sebahagian ulama atau sebahagian orang-orang ahli tasawuf, mereka menjalani jalan khalwat dan uzlah. Mereka kada riyadhah, mereka kada rajin beribadah, maksudnya kada mengajar dan sebagainya, tetapi mereka hanya di dalam khalwat dan uzlah, menjauhi daripada bergaul dengan manusia. Kenapa mereka harus khalwat? Kenapa mereka harus uzlah? Karena di dalam khalwat itu bersunyi-sunyi dalam beribadah kepada Allah, bersunyi-sunyi dalam
berzikir kepada Allah, bersunyi-sunyi dalam membaca Al-Quran, bersunyi-sunyi dalam membaca sholawat. Karena di saat khalwat itulah akan terjadi keasyikan. Di saat khalwat itulah akan terjadi kemesraan. Bagaikan ketika seorang suami istri asyik berdua-duaan, maka di saat itulah dia memadu kasih dan cinta. Di saat suami istri sedang berkhalwat dua-duaan, maka di saat itulah mereka akan merasakan yang disebut dengan kemesraan. Benar kita sendirian di dalam kamar beribadah. Benar keadaan kita sendirian dalam berzikir. Benar keadaan kita sendirian di dalam membaca Al-Quran, tapi dia beribadah, berzikir dan membaca Quran dan yang lainnya, itu serasa-rasa dengan Allah. Serasa-rasa dia berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apabila ibadahnya itu lantaran karena cinta, bukan karena pahala. Apabila berzikirnya itu karena cinta, apabila membaca Qur'annya itu bukan karena balasan, tetapi karena cinta kepada Allah, maka akan terjadilah keasyikan dan kemesraan di dalam kamar ibadah, walaupun bersunyi-sunyi sendirian. Tapi ketika orang membaca Quran, berzikir, beribadah dalam kebisingan banyak manusia, itu kadakawa asyik, kadakawa mendapatkan kemesraan di dalam di dalam beribadah tersebut. Tetapi sekali lagi, dasar ibadahnya, dasar berzikirnya, dasar membaca Quran dan yang lainnya karena cinta lawan Allah, bukan karena yang lain. Bukan karena mencari pahala, bukan mencari khasiat, bukan mencari fadilat, apalagi mencari pujian manusia, bukan. Nah, maka ketika orang ini khalwat, ibadahnya karena cinta kepada Allah, ini orang bisa sampai. Bisa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sampai. Dalam pengertian sampai itu adalah hatinya dibersihkan Allah daripada noda-noda hitam. Hatinya dibersihkan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada sifat-sifat yang tercela, sehingga di dalam hatinya tidak ada lagi iri dengki, tidak ada lagi di dalam hatinya sifat hasad, tidak ada lagi di dalam hatinya sifat bangga diri, tidak ada lagi di dalam hatinya sifat angkuh, sombong dan lain-lainnya. Maka padahal sifat inilah nang maulah seseorang rusak, sifat inilah nang maulah seseorang celaka. Makanya oleh Imam Al-Ghazali radhiyallahu an ujar sidin, kita ini kalau mau ingin selamat dunia dan akhirat, ingin saadah, bahagia dunia dan akhirat,
maka hilangkanlah kejelekan di dalam hati kita. Semua kejelekan, keburukan yang ada di dalam diri kita. Kada kawajar, kebanyakan sifat di dalam diri ini kebanyakan nang kada bagus. Lamun kada kawa seberataan nang pokok barang. Arti pokok ni pongkalanya barang. Pongkala kerusakan hati manusia ini 3 pongkalanya. Pertama adalah hasad. Dan inilah nang paling ngalih disembuhkan, dihilangkan. Sifat iri dengki. Ini nang paling ngalih dihilangkan. Nah, apa garang hasad? Hasad itu bahasa kita, hati kita kada nyaman ketika melihat orang lain nyaman. Hati kita gelisah, berat ketika orang lain mendapat nikmat. Dan ini banyak terjadi ketika orang hidup bertetangga. Secara umum orang hidup di komplek, melihat orang di sebelah padahal becari kada kakaruan, timbul bagalang. Kada lawasnya nukar mobil, gelisah melihat orang, rasa panas. Itu hasad. Apabila ada di dalam diri kita nang kaya itu, berarti hati kita ini rusak. Kadang ngalih-ngalih rusak. Orang nang dapat nikmat, kenapa kita nang gelisah? Kada ada hubungannya lawan kita. Ketika orang lain nyaman, kenapa kita nang berat? Nang kada nyaman. Inilah yang dikatakan Allah dalam Quran. Am tahsudunan nasa bima faddalallahu ba'dan ala ba'did. Kenapa kalian menghiri manusia? Kenapa? Lantaran Allah melebihkan yang lain dengan yang lainnya. Kenapa? Yang membagi-bagi hidup ini, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Kami, kata Allah, nang sudah membagi-bagi kehidupan ini. Orang berjual betatai 2, nang berjual ini rupanya sama dia bungas. Barang nang dijual sama, kualitasnya sama, samalah rezekinya kada. Ada. Rezeki sudah ditakar Allah masing-masing. Biar betatai menuruti nang kaya apa aja, rezeki kada pernah tertukar. Kada pernah tertukar. Kenapa? Ia masing-masing sudah ditakar Allah, si A, si B nang kini. Kada perlu lagi kita mengiri orang lain. Apa nang sudah Allah beri kepada kita, alhamdulillah. Itu aja. Apabila orang lain dapat nikmat, apapun nikmatnya, mau nikmat harta, mau nikmat sehat, mau nikmat harmonis, mau nikmat duniawiyah, mau nikmat pangkat, mau nikmat jabatan, nikmat apapun, ketika orang lain dapat nikmat, kada perlu kecewa. Pandanglah itu Allah nang memberi. Itu Allah nang memberi lawan si fulan. Kalau Allah Ta'ala nang memberi, alhamdulillah. Inya diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai hati kita, kada bermasalah. Tapi nyamankah menghilangkan ini, kata Imam Al-Ghazali, wa tathhirul qalbi sa'bun. Wa tathhirul qalbi
Ghamidatun. Membersihkan ini sulit. Sulit. Habis caranya satu harus berilmu, belajar. Lamun kada belajar pahirian harus tipang. Pahirian terus. Nah belajar yang kayak itu tadi di padahe teh. Tahu nang kedua iya nang berzikir, beribadah, bersolawat supaya hilang ninina. Walaupun kata Imam Ghazali wa zamanuhu tawilun, membutuhkan waktu nang panjang. Ayo pang mak lawas sayda aku jer berzikir bapak masih hai pahirian terus saya dahulu. Karena ini nang rumit dan ini pian mengenai kepada siapa? Mengenai tuan guru, mengenai ulama. Kenapa tuan guru sama tuan guru? Nyamanlah pian, pacoba pian. Ulun anum. Si pulan lebih alim, lebih tuha. Umpama aja nih contoh. Lalu orang lebih menghormati ulun, lebih memuliakan ulun, lebih mencintai ulun daripada itu. Nyamanlah sidin melihat. Ja kada nyaman kada tuh. Kayaknya nyambat tuh nang kada bagus. Namun tong menyambat kada bagus tuh gara-gara hatinya peirian tuh. Kada lain. Bila pian tuh menyambat si pulan kada bagus menyambat ini kada bagus, ada konslet tuh hati itu. Rasakannya ada konslet. Pasti ada konslet. Konsletnya nampak sarikah itu tuh mahiri kah. Nah itu tuh sehingga mengaluar di muntung. Tawan pian. Rumit kada? Rumit pian orang beirian deh. Dan ini kada kawa kada dihilangkan. Wajib dihilangkan demi untuk kebahagiaan hidupnya. Kenapa? Karena ketika orang ada iri di dalam hati, sementara orang yang dihirinya itu semakin nyaman, dia semakin tersiksa. Tambahi orang lagi nyaman, makin lagi gelisah. Akhirnya apa? Orang nyaman banget, seorang nang kayak cacing banggal. Kepanasan. Nah iya, kada nyaman aja kita begana di sini pindah. Kada ada apa-apa. Cuma inya nang merasa kada nyaman. Pindah lamun kayak itu aja tetap aja pulang. Tetangga pulang, pas tetangganya nang bagus, tangga itu juga pulang, pindah pulang, akhirnya napa hidupnya luntang lantung. Itu dunia aja tuh, dunia aja nyar. Amalnya pang, amalnya jelas rusak dah. Kenapa? Kata Nabi, al hasadu yakulul hasanat kama ta'kulun narul hattaba. Ketika sifat iri dengki itu ada di hati kita, itu menghanguskan, menghabiskan kebaikan kita yang kita perbuat. Bagaikan api barau membakar kayu kering. Seapapun kayu kering habis dimakan api. Seapapun kebaikan yang dia lakukan habis dapat sifat hasad tadi. Mau kada mau ini dibersihi. Nang gaya apa membersihinya? Satu lawan ilmu, dua lawan lawan akal berpikir. Nang ketiga lawan ibadah. Banyak zikir, istighfar lawan solawat. Kerja. Lamun bawa mati pian ya Allah, na'udzubillah min zalik. Membawa hati nang penuh kedengkian. Na'udzubillah.
Nah lalu salah satunya orang bahari menghilangkan ini ia keluar zikir berasi hati ampih pairian ma alhamdulillah senyum ya terus nya kada ada beban lagi hidup. Bahasa orang sekarang sudah selesai dengan dirinya. Tidak ada lagi orang. Nangkai apa aja orang dapat nikmat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Himung lagi. Himung. Senang melihat orang lain dapat nikmat. Ini kada. Ya kalau susah melihat orang lain senang. Senang melihat orang lain susah. Pustia tu jar bangkruthan timbul mahapusakan aja tuh nang satu sifat pongkala nang harus kita hilangkan. Nang kedua sifat ria pongkalanya. Ria tu nampak minta puji mencari perhatian nah iya tak. Nang ketujuh berselfie, nang ketujuh ini tuh mencari perhatian orang lain bener Kena minta sambat orang bungas tuh, wah makin cantik aja nih. Ya. Jawabnya bokoda ini filter aja ampak. Nah, saho aja sudah dustai orang. Iya, mulai urusan dunia minta perhatikan orang, minta puji orang, berpakaian minta perhatikan orang, beribadah kayak itu juga ngalih kalau. Makanya baik bakhaluat kada kelihatan orang beribadah. Lamun kita beribadah ini kada ketahuan orang, insya Allah aman daripada riya. Ini orang kada melihat. Adalah kita hendak minta perhatian orang itu. Nah, kita nih bah kadang kali orang berduit tuh. Ini mencari supaya diperhatikan orang. Bila orang memuji dan sebagainya bersedekah tuh supaya jangan disambut orang pemalar. Takutan banget disambut orang pemalar. Nah ya kalau nang itu tuh itu ngarannya ria. Ria. Nah ini rusak juga hati. Rusak. Hilangi juga. Nang kayak apa? Ilawan ilmu. Hari-hari kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Artinya nang layak dipuji itu adalah Allah bukan diriku. Kenapa diriku ini kada layak dipuji? Nang sebaik apapun kada layak dipuji. Mulai awak nampakah kada layak dipuji. Biar pian rambut maikal mayang bagaikan apalah pokoknya bagus banget. Mulai rambut, mulai kanding, warna kulit sebarataan oma bagus sabarataan manusia menyambetakan bungas. Jangan dia pian jangan minta puji. Bungas lah aku jir. Jangan. Kenapa? Karena mulai ujung rambut sampai ujung batis ini Allah memberi. Lamun hendak dipuji, ayo orang muji alhamdulillah, Allah nang memuji. Nang dipuji ini ciptaan Allah juga. Jadi pada hakikatnya Allah nang memuji, nang dipuji ya Allah juga. Nah, kita nih kelakuan bagus dipuji orang, kada usah minta puji. Kenapa? Nang maulah kita bagus ini siapa? Allah Ta'ala. Kita beribadah, alhamdulillah, kada perlu minta puji, nang layak dipuji itu Allah. Karena nang memberi petunjuk, hidayah dan taufik, kita beribadah ini adalah Allah. Maka pujilah Allah. Cuma manusia ini bila kada dipuji sarik. Tersinggung aku jerhan, tersinggung.
Orang rada nyambet-nyambet menyinggung kan, juga tersinggung. Iya, karena kita ini hidup selalu minta pandangan makhluk. Coba kita nih minta perhatikan Allah Ta'ala aja, minta pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, bangga diri. Bangga diri, ijabul mar'i binafsi. Nah, tiga inilah pokok nang pak sifat nang kada bagus. Bila nang tiga nih kita hilangi, nang lain tuh insya Allah gampang aja. Bangga diri nih. Oh my, bangga diri di pang napa nang dibanggakan? Iya rupa. Rupa lawan awak, rupa bungas, awak tingginya sedang, warna kulitnya bagus dan sebagainya. Oh my Allah, kada ada celaannya. Man, iya, nang rasa pembungasnya sekampungan dok. Bangga diri. Bila orang bangga diri, kecondrongannya menghina orang tuh. Beh, namo kajilik nu jero 4 jua. Nih ya kalau mandang-mandang inya nang bungas. Nah apalagi nang dibanggakan turunan. Mandang-mandang turunan hebat, turunan wali kah, turunan habib kah. Kada boleh bangga diri. Kada boleh. Turunan orang hebat-hebat kada boleh. Jangan membanggakan diri. Ketiga, bangga diri lawan apa? Lawan kesugihan, harta. Bangga, bagak tuh jadinya tak. Menghina orang. Bangga diri lawan jabatan, pangkat dan jabatan. Kena menghina orang jatuh, meremehkan orang jua, dan seterusnya. Nah, lamun nang tiga sifat ini kita hilangkan, maka sifat nang lain itu mudah aja hilang. Mudah aja hilang. Kayak apa caranya menghilangkan? Yaitu tadi lawan ilmu. Ilmunya ingatakan kembalikan ke Allah. Bisa dah kembalikan ke Allah. Kita bungas supaya jangan bangga diri. Allah Ta'ala nama beri. Kita haba harta, kada hartaku, ini Allah Ta'ala, milik Allah Ta'ala. Allah hanya menitipkan, Allah menyuruh mengelola aja. Apalagi ingatakan Allah Ta'ala aja, dari Allah, seberataan dari Allah. Nah imbah itu hanya ba'amaliyah, banyak istighfar, banyak zikir, banyak sholawat. Istighfarnya paling kurang 100 kali sehari, sholawatnya 300 kali sehari, zikirnya 300 kali sehari, sholawatnya 1000 kali sehari. Bila kada lebih ja, tergantung berat kadanya penyakit itu. Nama amalakannya itu bakal luat. Berikut jangan banyak lagi begaul. Kenapa? Karena banyak begaul itu banyak nang ditimbulkan nang kada bagus. Nang timbul akibat kita begaul itu mengoyak orang. Nang timbul akibat bergaul itu bisa menjelekkan orang. Yang timbul akibat kita bergaul itu adalah menghina orang, menyepelekan orang dan sebagainya. Nah, maka ketika dia menjalani jalan tersebut, talaban lisalamati minal mukhalatah, dia mencari demi menuntut bagi kesejahteraan, keselamatan daripada bercampur dengan manusia. Tarekat ngaran gitu. Bila kita itu tuh sebagian orang bahir kayak itu jalannya. Kada banyak kada ini dan itu aja. Nah, cuma gawi terus.
Wa minhum man salaka tariqal siyahati wal asfari wat tagarrubi anil buldani wa khumuliz zikri. Dan setengah daripada mereka itu seseorang yang menjalani akan jalan siyahah, yakni berjalan di dalam hutan. Ada lagi tarekat sebagiannya, kenapa? Tarekatnya ketujuh berjalan. Kena tulakan, ini cocok nang sopeng nih, monggus. Orang bahari kadada kejalanan di hutan dupang, berjalan di hutan. Ada kita kawajak berjalanan kemana? Ziarahnya kemana? Sini ke Jawa, ke itu punya siahah lah. Bila kada konyok kena. Ada apa? Itu tarekat cuma sambil berjalan, sambil berlihat. Sambil berlihat, sambil berpikir. Itu tah. Artinya bertafakur. Ini yang dikatakan Allah dalam Quran. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukazzibin. Muhammad, katakan kepada umatmu, silahkan berjalanan. Jangan apa? Ayo berjalanan. Nak ke Pulau Bakut kah? Nak Batu Bejanggut kah? Ya kalau nak nambah lagi Pulau Dewata kah? Ya kalau nantuha kada tahu Pulau Dewata? Tahu Pulau Dewata lah? Adanya tahu pang. Iyo, silahkan nak berjalanan nak ke Pulau Dewata kah? Hendak ke Gunung Rinjani kah? Nah, itu ke Lombok, hendak ke Raja Ampat kah? Ayo, nak kemana? Nak berjalanan siyahah ngarannya. Tapi panzuru, sambil berlihat, sambil berpikir. Lihat kebesaran Allah, lihat kekuasaan Allah, lihatlah keindahan ciptaan Allah, lihat juga kehidupan manusia. Nang gaya apa manusia nang taat lawan Allah, akibatnya nang gaya apa? Nang gaya apa akibatnya orang nang kada taat lawan Allah. Nah sambil pikir, itihi umasiatul miskin hidup. Kenapa nggarang mati miskin? Ya kalau sambil pikir, cocok aja menggeto, bercari kulir, beribadah kulir apa cocok aja. Itu aja boleh lihat aja. Sambil kita pikir itu, itu ibadah nih tuh, berjalan tuh ibadah nih tuh. Kada apa-apa ke Pulau Mas kah? Ayo, nampak jarang ini Padang Kambang, nampak ngarannya. Ngarannya nih tuh. Padang burung itu kah? Nampak itu ngarannya. Sapanalop. Ayo ke Sapanalop kah? Ayo, kada apa-apa. Lihatlah keindahan yang diolah oleh Allah Subhanahu wa taala lewat ciptaan-ciptaannya, lihat kekuasaan Allah, lihat. Nah, lamun nangge itu kita sambil melihat, sambil berpikir, hati sambil ingat lawan Allah, itu hebat kena. Bagus berjalan itu. Jadi berjalan itu bermanfaat. Itu tarekat supaya semakin mantap hati lawan Allah. Kenapa? Melihat kenyataan. Tenah kenyataannya tenah. Orang nang kada taat lawan Allah susah juga hidup. Orang nang lupa lawan Allah dasar sakit hidup. Allah janjiakan bang man a'rada an zikrina fa inna lahu ma'isyatan, dan ujar Allah, orang nang berpaling daripada kami, artinya orang nang kada mau melaksanakan perintah Allah, kada mau zikrullah, hidupnya sempit, susah. Itu dasar susah juga ajar. Biar berharta tapi sempitnya. Pina berduit bang tapi gelisah terus nah. Berduit ja tapi kada tenang. Kan kita melihat fakta nih, melihat orangnya, nang ini orangnya. Ada juga orang sugih melimpah harta dan sebagainya tapi susah hidup.
Paham bian lah, sugih tapi susah. Apa maksudnya? Sugih tapi itu luyuk, lumpuh. Kenapa? Akibat kajian sugih. Karena inya berpikir, aku jer biar susah, nambanding anakku nyaman. Lalu mengaji sugih. Mengaji sugih nya luyuk. Tebantai, anaknya nyaman tapi sakit. Bapak apa? Ya kalau orang hendak sugih tapi kada nyaman, kada susah kada, tapi kada nyaman. Lamun susah itu kan susah ngarannya. Ini susah kada tapi kada nyaman. Sugih tapi kada nyaman. Mungkin ya wajar sugih kada nyaman. Orang ini ngaran sugih itu nyaman. Makanan nyaman, kendaraan nyaman, mobil nyaman, sarabe nyaman. Kajian sugihnya hilang rasa. Kada susah kada, tapi hilang rasa. Nakun lah sugih. Tapi hilang rasa, minum teh kada ada rasanya. Minum setrop kada ada rasanya. Napanya aja nang dimakan dok. Kari kambing kada ada rasanya. Asa kabang kada ada rasanya. Kawin dede juga. Kada susah kada, cuma kada nyaman. Kenapa? Rasa hilang. Akun sugih gitulah. Dah apa ya kada ada apa-apa dah hilang rasa. Kita jangan hilang itu. Aku jangan hilang rasa makan rasa itu, hilang rasa cinta aja. Kada nyaman-nyaman hilang rasa. Ada aja jua nah aku nang kayak itu asal anakku nyaman jer. Ya Allah ya Karim. Salah orang lamunnya anak-anak nyaman itu solehkan dirimu, maka anakmu akan soleh, anakmu akan nyaman ngedengali. Karena janji Allah Ta'ala, orang nang beriman bujur-bujur imannya mantap, beramal soleh, amal solehnya mantap, kami beri dia penghidupan nang nyaman dunia dan akhirat. Nyamannya bukan inya aja, anak cucunya pun nyaman. Buktinya tuh buana tuh Kalambayan adalah nyaman-nyaman kalau saya bertahan. Itu ya orang anu tuh masih kayak itunya kadamunnya akhirnya berkorban demi anak asal anak nyaman. Udah ada akun jangan akun berjalan wal aspar musafir gitu ke negeri orang. Kadang tuakan di mana Malaysia. Ya kalau lewat Tarakan kemana Singapura, maraminya. Tapi kada beremian kada. Ini tarekat ngarannya. Makanya pian jangan bingung ada tuan guru nang ketujuh ini perjalanan doang dah. Jangan bingung itu tarekat. Ada. Perjalanan, maka perjalanannya itu ke negeri-negeri main Singapura, Malaysia, Filipina, kena ya Allah ke Australia, kemana ke Turki. Kenapa? Mau ke Turki kah, ke Yaman kah, mana lagi? Ke Paris kah? Ayo silahkan, tidak apa-apa. Tapi dalam rangka memantapkan iman dan keyakinan, bukan berjalanan dan beramian aja. Dah. Wa khumuli zikri dan dan musafir ia ke negeri orang dan jadi gharib ia di negeri orang. Padahal ia jadi seperti itu orang yang fakir dan menyembunyikan dirinya daripada diketahui orang banyak dan tiada ia mau masyhur kepada orang.
jalannya napa ketujuh humul. Inya menyembunyikan diri ketujuh. Kajangan ketahuan orang. Bapak iya nang penampilan tuh. Supaya jangan ketahuan orang. Nah, pas banget tak? Pas banget. Mana berjalanan, pakaiannya kayak orang jua, karibinan durang. Kada tahu orang pada ini. Nah, itu torekat tuh, torekat. Tapi sebagian orang kedua nih gini, aku jar kada makai tarekat nih jar ada sanggup, silahkan kada apa-apa. Cuma kita tahu ini bagian daripada jalan orang nang menuju Allah nang ada nang kayak ini. Siapa orangnya? Tinggal kita. Apakah kita hendak melewat ini? Ayo. Kena esok tolakan. Mana jadi esok? Minggu ini kemana? Dah ke sini. Minggu kena ke sini. Menit membutuhkan duit banyak maka ini mah Pak mencari gas sebiji aja lah Pak. Habis. Kemudian wa minhum man salaka tariqal khidmah ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Enggak situ aja dulu. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Di muka silakan. Sebelah kanan adakah nang ditakonakan? Kada. Kalau ada nang hendak lakas kesaruan. Al-Fatihah ila Allah subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hadi an nas'aluka al-'afwa wal 'afiyya wal mu'afazata daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.